sa mga minasunod na intentions. Mga misa, pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Salazar. Dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto Pentecostes and family. Dulot ni Juliana Ricafrente and family. Misa pasasalamat para sa Saindang Foundation anniversary kan Karusog o Kasurog Radio Group Incorporated, Nabua, Camarines Sur. Misa pasasalamat dulot ni Consejo Pastoral Mendoza and family. Dulot ni Ricardo Largosa. Dulot ni Consejo Hison. Pasasalamat sa Saindang 68th wedding anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Crescencio Regalado. Pasasalamat dulot ni Job Vargas and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Edwin Soto, Mr. and Mrs. Augusto Oxiano, Engelbert Toraldo, and Mr. and Mrs. Hinaro Tolidanes and family. Sa iba pang mga intensyones, misa petition, dulot ni Joshua Hison. Misa petition, dulot ni Charlene Obes Miraflor. Dulot paman ni Nino Albert Saraspe, para sa kaumawan sa gabos ng mga santos y santas, dulot ni Job Vargas and family. Misa petition, dulot ni Cleo MacArthur Priela Jr. Para sa kaumawan sa gabos ng mga kalag sa purgatorio, dulot ni Remedios Sapinoso. Misa petition, dulot ni Mr. and Mrs. Alvin Oxiano. Para sa mga kalag, misa kumon, dulot ni Marife Delgaco. Misa kumon, dulot ni Caroline Monte. Para sa mga kalag ni Anastasio e Demetria, dulot ni Remedios Sapinoso. Para sa mga kalag ni Antonio e Sabina, dulot ni Caroline Monte. Para sa kalag ni Barbara, dulot ni Merly Ricafrente. Para sa kalag ni Celia, dulot ni Angelica Santa Cruz. Para sa kalag ni Cipriano, dulot ni Gloria Pontillas. Para sa mga kalag ni Clarito y Erlinda, dulot ni Mr. and Mrs. Deyon Masendo and family. Para sa mga kalag ni Clemente y Consejo, dulot ni Remedios Sapinoso. Para sa kalag ni Felix Sr., dulot kan Pontillas family. Para sa kalag ni Francis Miguel, dulot ni Victoria Ellen Recuenco. Para sa kalag ni Gregoria, dulot kan Luares family. Para sa kalag ni Jennifer, dulot ni Caridad Rule and family. Para sa mga kalag ni Jesus y Tomasa, dulot ni Lilia Vilitario. Para sa kalag ni George, dulot kan Ducot family. Para sa kalag ni Jose Gerardo, dulot ni Margie Paraiso and family. Para sa mga kalag ni Jose Eclita, dulot ni Bea Aurelia. Para sa kalag ni Marcelina, dulot ni Erma Parpan. Para sa mga kalag ni Marcelina e Bernardino Sr., dulot ni Debbie Ramirez and family. Para sa mga kalag ni Marciano e Anicia, dulot ni Paulino Guanzon. Para sa kalag ni Mary Jean
dulot ni Mr. and Mrs. Loreto Doroteo. Para sa mga kalag ni Norma E. Placido, dulot ni Rosemary asin Marivic Odabar. Para sa kalag ni Pasiano, dulot Cantogores family. Para sa kalag ni Princess May, dulot ni Margie Ortiz and family. Para sa kalag ni Salvador Sr., dulot kan Apan family. Para sa mga kalag ni Linda Sofia Ilauro, dulot ni Frederick Tanyog. Para sa mga kalag ni Sotero e Felipa, dulot ni Mary Jane Huerno. Asin para sa kalag ni Susan, dulot ni Paulino Guanzon. Para sa Novena Mass in honor of the Saint Joseph as secondary patrons, dulot ni Cecil Bailon Cirillo and family, and Mr. and Mrs. Mansueto Priela Galvante and family. Para man sa Novena in honor of Inang Angustia, dulot pa man ni Cecil Cirillo and family, and Mr. and Mrs. Mansueto Galvante and family. Matindog po ang gapos. Iningal daw gibo mo ang kaglalang, nganing magkatiripon, iwag magturuga. Mga aki mo kami piniling banwa, ngunyan uya kami sa banal mong erokan, napupungaw ikan nilinaw, maya-maya hanggang ikan ukyaw, nagmamawot ikan makaibahan, mamatean sa tao niya mo magayang magkurahaw, magayang magsanayaw, iitasan ka lang sa pag-umaw, magayang magkurahaw, magayang magsanayaw.
sayaw, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang sa tuyang mga nobena, pagkatapos kan misa, lugod, agadon yato na magdanay kita sa biyaya ning mahal na Diyos, tangani makalikay kita sa tentasyon. Ako untan sa itong mga kasalan, tangani magkanig ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pumibi sa kagurangan tan Diyos. May rakman lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Namimibig kami, O Diyos na makakaman, gibuon mo kaming magpahayag kan kapangyarihan, kan kagurangan na nabuhay liwat. Tangani kaming nag-ako kan panuga kan mga atang, makayang magkamit kan mga maliwanag na biyaya. Uli kay Kristo, Jesucristong kagurangan niya mo, sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. An kaayunan nin mga paratubod, sararo sa puso, asin sa isip. Dainin nagsasabi na ang sa diri niya sa iya sana, kundi ang gabos na rogaring sa diri nin gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan, asin ibinaras sa saindagabos ang bendisyon ni Diyos. Sa katunayan, dai sinda ninasa pangangaipo, ang mga may sadiring daga o harong ipinapabakal, ang kabaklan dinadara asin iniintriga sa mga apostoles, dangan pinagbuburo-bara nga sa sukol kan pangangaipo nin lambang saro. Si Jose nanginaranan na Bernabe kan mga apostoles na anbuot sabihon aki nin karangahan. Sarong libita na taga Syepre, may uma asin ipinabakal ang kabakalan dinara asin inintriga
sa mga apostoles. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an simbag po kan gabos, an kagurangnan hade. Nagugumingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan nagugubingan nin kamurawayan. An kagurangnan nagugubingan asin napapalibutan kan kapangyarihan. An kagurangnan hade, nagugumigan siya nin kamurawayan. Pinapasarig niya ang kinaban, dai matatanyog, mapusog ang sa imong trono, poon pa kan kasuanoy, dai kanin kapinunan kagurangnan, asin daing katapusan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An sa imong mga pagbuot, tunay na masasarigan, sa gabos na panahon, kagurangnan, an kabanalan, maninigong gayo, sa imong harong. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Matindog po ang gabos para sa pagkrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Pasinsa sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi kin Nicodemo, "Day mo ipagpangalas na sinabi ko sa imo, kay puwan na mamundag giraray. Andoros minsan sain minahuyop-huyop, an sinagwi kayan nagdadangog mo, madadangog mo, alagad day mo aram kun sain hali, asin kun sain maduman. Siring kayan ang mangyayari sa gabos na namundag sa Espiritu." Si Nicodemo nagapot, paanong mangyari iyan? Si Jesus nagsimbag, "Ika, maestro, sa Israel, day mo iyan nasasabutan? Tutong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan samuyang naaraman, kami nagsasabi kan samuyang nahihiling, asin day nindo inaako ang samong sinasabi. Day kamo minatubod kung ako nagtataram sa indo. Dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paanong magtubod kamo kung ako nagtataram sa indo dapit kan mga bagay sa naglangit nun? Daining makasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit. Ang ning tawo, duman sa lantad, ang halas initaas ni Moises, siring man ang ning tawo, iitaas. Tangani ang gabos na nagtubod sa iya, magkaigwan reta,
ning satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Namutan ko mga tugang, ang mga binasa tangunyan, padagos nagpapahayag na ang pakisumaro sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Na sa tuyang pagkabuhay, namutan ko mga tugang, yaon ang kagurangnan, nag-aantabay sa satuya, tangani magdanay kita sa kamautan kan sa tuyang kagurangnan, na kita maging katabang sa paggibo ning karahayan. Takun ang mga karahayan tayan tamutan ko mga tugang, iyuman sa naiyan, an madaras sa tuya sa ikaduwang buhay sa kadean kan sa tuyang kagurangnan. Takunday kita magkuyo na maging marhay, paano kita makakaabot duman sa kadean ng Diyos? An karahayan, iyo an pasis niya to, duman sa kadean ng mahal na Diyos. Kaya ang pag-ibon ng karahayan, labi pa sa tuyang pagkabuhay. Ta solamente sa karahayan tayo ni kita makakalaog sa kahadean ng Diyos. Kaya digdi sa Ebanghelyo, namutan ko mga tugang, si Nicodemo, padagos nakikiusap sa tuyang kagurangnan, ningulita, nadangog niya na ang pagkabuhay ta digdi sa kinaban, sa pagikang pagkamon bunyag, kita nagiging aki ning mahal na Diyos. Asin sa pagikan pagkumpil, asin kan sa tuyang pag-ako kan mga sakramento, kita padagos na nabubuhay, digdi sa kinaban, pagsukuyog kan kabutan ning mahal na Diyos. Tangani kita malabanan ta, o kaya maiwasan ta, ang tentasyon sa satuyang pagkabuhay. Iwini ang rason namutan ko mga tugang, unta nun na nag-aako kita kan mga sakramento ning kagurangnan, ang pagsimba. Alagad ngunyan, ning ulita, may pandemya, anong dakulang tentasyon sa tuya. Tanganing day na kita maulakitan kan helang, day na kita minalog simbahan, mag-attender na sa nakan misa sa mga telebisyon o kaya sa kung anong komunikasyon. Alagad rumdumonta na dyan sa mga teknolohiyang iyan, nakakasunod kita sa misa, alagad ibaman kung kita magsakripisyo na mag-ako kan Santa Misa sa laog kan simbahan. Tano, enot sa gabos, dahil man kita makakakomunyon, dahil taman maako si Kristo sa telebisyon, dahil taman kita makakaako sa cellphone na nahiling taan misa, alagad dahil man kita makakaako kan hawak ni Kristo. Iwini ang pagparumdom sa tuya, digdi natugma sa Ebanghelyo ngunyan, na ang pag-ako niya to sa kagurangnan, bako sana espiritual, bako sana sa kaisipan ta na inaakutan kagurang, kundi dapat maging aktual. Ulita, ang pagkabuhay niya to sa paggibo ning karahayan, iyuman sana ang karahayan na iyan, ang madaras sa tuya sa kahadean ning mahal na Diyos. Kaya bakong espiritual sana namutan ko mga tugang, ning ulita may pagtubod kita sa isip, iyunas sa tuyang paglauman na, sanggan sana sa isip niya to, midbid ang kagurangnan sa laan. Dapat ipahiling niya to, ang biyaya ning mahal na Diyos, na kita namumutan ning kagurangnan, kaya magikitang instrumento ning kagurangnan, na mamutan taman ang satuyang kapwa. Hulita, ang biyaya na isinasabuhay niya to, ini ang kamautan ning kagurangnan. Bako sana kita na magtubod hanggang sa nasa isip, mayo sa gibo, mayo sa puso. Kaya yun yan pagparumdom sa tuya, namutan kong mga tugang sa Ebanghelyo ngunyan. Ang pagkamot ng mahal na Diyos sa tuya, ipahayag niya to sa pagikan sa tuyang pagkabuhay. Na sa tuyang pagkabuhay, kaya nga ni kita nagpapangadji,
nagsasamba, nagtangani ipahiling tana, kita nagpapasakop sa biyaya kan sa tuyang kagurangnan. Nagpapasakop kita sa Diyos noon na pagkabuhay. Ulitan pagpapangadji, iyo ini ang pagkukomunikar niyato sa satuyang kagurangnan. Difficile na may namumutan ka, alagad day ka mo nag-uulay. Hanggang sa nasa naghihilingan sa nakamo, day matalubo ang pagkamot mo sa tawong-an. Kundi dapat magkasinabutan, makipag-ulay. Kaya kita nakikiulay sa kagurangnan sa paagikan sa tuyang pagpangadji. Kaya kita nangangadji, namutan ko mga tugang. Tangani, ang sa tuyang pagpangadji sa kagurangnan, ini mahiling ning kagurangnan, ang sa tuyang pagtubod sa iya, ang sa tuyang pagkamot sa iya, ulikan sa tuyang mga pagpangadji, mga pagdebosyon, asin mahiling sa satuya, ang gawi, ang bunga, kan sa tuyang pagpapangadji. Kaya iyon ang pinapalaman sa Ebanghelyo na sinabi kan sa tuyang kagurangnan, ika maestro sa Israel, dahil mo iyan nasasabutan, totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram sa samuyang naaaraman. Kami nagsasabi kan samuyang nahihiling, asin dahil nindo inaako ang samong sinasabi. Dahil kamo nagminatubot kung ano ang nagtataram sa indo, dapit kan mga maray na bagay digdi sa kinaban. Paano magtubot kamo kung akon magtaram sa indo, dapit kan mga bagay sa langit? Kaya namutan ko mga tugang padagos na ang pagpangadji niya to, bako sa nasa cellphone, bako sa nasa television, dahil man ako nagsasabi, dahil man ako nagkukontra, kundi pagparumdong sana na dawa kita nagsiselfone, dawa kita igwang mga komunikasyon na ini, tangani mahiling tan misa, alagad bako sa nang hilingon ta, dalanon an misa, bako sa na sabuton o kaya sanggan sa na sa isip ang mga pamibion o kaya pagkamot niya to sa kagurangnan. Kaya nga ni pinadaras sa tuya ang banal na espiritu kan sa tuyang kagurang. Tangani ang banal na espiritu maging instrumento ning kagurangnan. Tangani ini magtaw sa tuya ning buhay sa pagkuyog niya to kang kabutan kan sa tuyang kagurangnan. Sa paagi ning banal na espiritu, kita nagkakaigwan ning kakusugan sa mga kadipisilan sa satuyang pagkabuhay, sa pagpahayag kan pagkamot niya to sa kagurangnan. Tangani day kita magluya, day kita madaog kan tentasyon. Tan tentasyon mas makusog sa satuya, mas aram kung ano ang satuyang mga kaluyahan. Kaya sa kaluyahan na yan, iyo man ang ginagamit kan tentasyon sa pagtintar sa sato. Kaya ipinadara ang banal na espiritu sa tuyang pagkabuhay. Tangani magdanay kita sa biyaya ning mahal na Diyos. Sa satuyang pagkuyog kan banal na espiritu. Kaya namutan ko mga tugang, lugod sa satuyang relasyon sa mahal na Diyos, magbunga kan satuyang pagkamot, bunga ninguli kan presensya kan Espiritu Santo, asin magdanay kita sa biyaya ning mahal na Diyos. Matindog na po kita sa pagpamibi kan sa tuyang pamibi ning banwaan. Mamibi kita sa Diyos Ama, nahulikan sa iyang Espiritu, binuhay liwat si Kristo, asin matauman ning buhay sa mga hawak niyatong magagadanon. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing ang mga pinaniniwalaan nin kapangyarihan, pasabungan kan Espiritu, na an sa indang pagiging leader, gamiton sa Espiritu nin pagkamuot, asin paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi.
Tanganing danay niyatong baguhon, ang satuyang sadiri sa Espiritu, asin magtalubo kita sa pagkamuot sagkod sa kalubusan ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitang nagsisilibrar kaining Eucharistia, magtinabang tabangan sa pagkamuot na naglaladawan kan Santissima Trinidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, matawan kan maninigong pangataman, medikal, huli kan pagkamatinao kan sa indang pamilya, asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa mamurawayon na pagkabuhay liwat ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, pabulusa ang sa imong espiritu sa muyang puso. Tangani ang buhay niya mo mabago, kan buhay na itinaumo sa mo. Huli kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matupa po.
Magpamibig kamo mga tugang, tangani sa ko asinan sa indong atang, akoon lugod ning Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atam sa imong mga kamot, para sa kamawan asing kamaraawain kan siyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibig kami, warasan na kami danay na mag-ugma, hulikan mga misteryo Pascual. Tangani sa padagos, nagibo kan pagbagos sa mo, maging para sa mo, danay na dahilan ning kaugmahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Pasinsa sa imong espiritu, itaas ang mga puso, pinitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, ininulot na sakripisyo. Uli sa iyan, namumundag na ang mga aki ning liwanag, para sa buhay na daing kasagkuran, asin nabubuksan, kan mga artryo, kan langit nun nakadean, an mga maimbod. Ulit tinubos an samong kagadanan, kan siyan nagadan, asin sa pagkabuhay niya liwat, an gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugman kang Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani man ang mga langit nun na bertudes, asin mga angheles na protestades. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin nagkapanokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pagumamon ang nadigin, sa maraming kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang namimibig kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat. Binakini, asin itino sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kayni. Tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom kayni. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad
kan mga kasalan. Ini pag-ibon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo, babalik iraray. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong Obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkahirak an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong tlalawgon. Kay rakik kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Berent na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigumaging kay raskan buhay na daing kasagkoran. Magumaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos amang makakaman, kasaro sa Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kita magsabi. Ama mo na yan ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kaharian mo, uyugon ang buot mo, digi sa daga, insiring sa langit, ang samang kakanon sa araw-araw. Itao mo sa muya niyan, patawaron mo kami, kan sa mong mga kasalan. Siring kang pagpatawad niya mo,
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw an katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Yesu Kristo. Ulitan sa imong kahadean, sa imong kapangyarihan, asin kamurabayan, sa panahon na daing kasagpuan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Arepagin nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kinabang. Cordero ng Diyos kaheraki kami. Cordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kinabang. Cordero ng Diyos Maluhod po. Uya, an kordero kan Diyos. Uya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapot sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan baka kung maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin na sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laanang lubos, sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naaapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan ay naganap. At pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatik inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laanang lubos, sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan, inanyugaan sa mong mga pamibi, tangani anurog kabanal na lunghunan ning sa mong pagtubos, magdarasa mo tabang sa buhay ngunyan, asin magawas, magwaras ning mga kaugmahan sagkod paman, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita ng Diyos na makakaman, tanama, asinanaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, magdanay lugod kita sa pagkabot kay Kristo. Salamat sa Diyos.